Nii, neljas päev. Siin, kaks päeva lennatud, üks päev pikutatud. Nüüd on kõik näljased kohal. Näljane Ülar. Näljale Rein läheb, laseb soolikatesse vähe ruumi. Soolikat sisaks. Jaa. Võtab seal hinge, tõmmab vähe hinge seal. Tipus on päris palju inimesi. Kõik tahavad lennata. Aga noh, siin peaks olema iseenesest kõik tingimused päris head. Lihtsalt tegelikult peaks siia sama palju rahvast veel tulema. Et kõik kohad on siin neid täis. Tegelikult startimiskohti siin on või nagu noh, tingimused on head. Siin ei tohiks nagu väga probleeme olla. Siin mingi akronaised, näe Ikaru, panevad ja oma taskurepikutega. Ja noh, niisugused vaated siin on. Kui vaadata nüüd sinna poole, kus nagu hotell asub, siis see peaks olema nagu siis seal kuskil. Aga noh, kratsiti paistagi või? Päris ei paista ja siit. Aga noh, niisugused ilusad vaated meil siin. Pole paha.